Alates 1992. aastast on Euroopa erinevates riikides tegutsevad Euroguidance keskused ellu viinud karjääriteenuste osutajate õpirändeprojekte, millest mahukaim on Akadeemia. Tänaseks on programmis osalenud ligi 2000 praktikut üle Euroopa. Eesti liitus Akadeemia võrgustikuga 2000. aastal ning selle aja jooksul on Eestit külastanud ligi 150 nõustajat ja eksperti. Ning umbes sama paljudel Eesti spetsialistidel on olnud võimalus õpirändajana oma teadmiste ja kogemuste pagasit täiendada väljaspool Eestit. Mind motiveeriski kandideerima see asjaolu, et kolleegid, kes olid käinud juba, olid väga elevil sellest ja ütlesid, et see on väga selline inspiratsioonirikas üritus. Mind motiveeris kõige rohkem selline huvi ja uudishimu teada saada, kuidas teiste Euroopa riikide karjäärinõustajad töötavad ja saada sealt häid ideid, mida Eestis kasutada. Motiveeris kindlasti see, et näha teiste riikide haridus- ja nõustamissüsteemi, näha, kuidas see on üles ehitatud, kuidas see praktikas toimib ja siis sealt noppida neid parimaid praktikaid enda jaoks. Nädalase õppevisiidi olulisim eesmärk on tutvuda Euroopa hariduse ja tööhõivesüsteemide ning nõustamisteenuste korraldusega, erinevate riikide parimate praktikatega ja uuendustega valdkonnas tervikuna. Parim õpirändesaadik on isikliku kogemusega praktik. Õpirändajana kogevad nad kultuuride vahelise suhtlemise erinevusi ja selle tähtsust tänapäeva piirideta Euroopas ning on seeläbi parimad tulevaste õpirändajate toetajad. Kõige suurem väärtus, mida sealt kaasa võtta nendest lähetustest, on see, et kui sa oled teises keskkonnas, siis sul kohe tekib hästi palju uusi ideid. Loomulikult ka see, et sa kuuled teiste tegevustest, nende arendustest, mõtetest, meetoditest, mida nad kasutavad ja alati kohe mõtled paralleelselt, et kuidas ma saaksin neid kodus ära kasutada, et kas siis otseses klienditöös, kui ise töötasin karjäärinõustajana või nüüd siis ka teenusearendajana. Mulle väga meeldib, et tegelikult Akadeemia raames saab ikkagi tohutu lisaandmebaasidele, et sa saad tuttavaks teiste välismaiste kodulehtedega, andmebaasidega, et sa saad otsida sealt võimalusi. Väga suurel määral on need ka inglisekeelsed, et sul on lihtne tööd teha. Meie ei ole ainult õpilased, vaid ka tegelikult meil on jagada palju oma kolleegidele, kas siis Soomes või Prantsusmaalt ja samas õppida. Et see on selline tohutult hea selline atmosfäär ja sünergia, mis alati tekib. Tegelikult sa Akadeemia reisile võtad ikkagi kaasa selle teadmise, mis sul on siin Eestis saadud, kuidas meie Eestis teenust osutame, kuidas meie riik selle ette on näinud. Aga sa võtad kaasa ka selle teadmise, mis sa oled võib-olla eelmistelt Akadeemia visiitidelt mujalt maailmast kaasa võtnud. Akadeemia õppevisiitide ajakava on väga intensiivne. Toimuvad erinevad töötoad, arutelud, asutuste külastamine, töö varjutamine ja meetodite praktiseerimine. Õpirändes osalejatel tuleb keskenduda nii teadmiste kogumisele kui suhtlemisele teiste riikide spetsialistidega. Programmis osalejad saavad Europassi õpirändetunnistuse, mis tõestab rahvusvahelises koolituses osalemist, aitab kodumaal tagasi olles õpitud paremini mõtestada ning on oluline kutse taotlemisel. Akadeemia õpirändes osalemine ja ka see tunnistus annab kinnituse selle kohta, et ma olen saanud ka rahvusvahelise kogemuse karjäärinõustamise teenuste vallas. Kõik need õpiväljundid toetavad mind kui professionaali ja need aitavad kindlasti väga tugevalt kaasa oma kvalifikatsiooni tõestamisel. Et mul on olemas ka vastav tunnistus, mida ma saan näidata, et ma ei räägi lihtsalt ise oma kogemusest huvitavaid jutukesi, vaid et see on hästi dokumenteeritud. Kuna päriselt üheski ülikoolis õppida ei saa karjäärispetsialistiks, et siis kõik nende õpiväljundite lahti kirjutamine, lahti mõtestamine oli väga suureks abiks selle mapi koostamisel. Kutsetunnistus on ka iseendale selline kvaliteedimärk ja kindlustunde andja, et mind on hinnatud, minu kompetentsid on läbi vaadatud. Innove väga väärtustab kutsetunnistuse omamist ja sellest sõltub isegi inimese töötasu. Akadeemia pakub osalejale võimalust mõista õppimist multikultuurses keskkonnas, saada ülevaade haridus- ja tööelust ning info- ja nõustamisteenustest erinevates riikides, praktiseerida erialast keelt,
laiendada oma professionaalset võrgustikku ning täiendada oma meetodite pagasit. Lühidalt, õppida, praktiseerida ja olla uuenduste maaletooja rahvusvahelisel tasandil. Rahvusvaheline õpirände kogemus on mõjust teadmiste, kogemuse ja inspiratsiooni allikas igale professionaalile. Pärast õpirännet täidetud Europassi õpirändetunnistus võimaldab tõendada omandatud õpiväljundeid ja esitleda oma oskusi kandideerimisel või kutse taotlemisel.